Otul się magią świątecznych dni, jak ciepłym szalem. Kolorowymi lampkami na choince naciesz oczy. Dźwiękami kolęd uraduj uszy, serce wypełnij serdecznościami z przysłanych kartek świątecznych. Zapomnij o wszystkim, co smuci i boli. Ten czarowny, zimowy wieczór wybierz się na wędrówkę z Maryją i Józefem. Zabierz się z pasterzami i mędrcami do Dzieciątka. Przyjdź do tego, który daje wiarę, że to, co niemożliwe, to, co trudne, daje życie. Przyjdź do tego, który daje miłość. Sędziwa pani, która spędziła wiele godzin dnia na pobożnych modlitwach. Pewnego razu usłyszała głos Boga, który mówił do niej. Dziś przyjdę cię odwiedzić. Możecie sobie wyobrazić radość i dumę staruszki. Zaczęła sprzątać, czyścić, wyrabiać ciasto i piec ciastka. Zostawiła stół. Potem ubrała się w najpiękniejszą suknię i zaczęła oczekiwać na przybycie Boga. W pewnym czasie ktoś zapukał do jej drzwi. Moja miła sąsiadko, proszę pożycz mi odrobinę soli. Na miłość boską, odejdź stąd zaraz. Nie mam czasu na takie głupstwa. Oczekuję dobrego Boga, który ma dziś do mnie przyjść. Idź już. Po pewnym czasie ktoś się znowu zapukał. Dzień dobry, proszę pana, mam ze sobą mieci, guziki, mydełko. Towar dobry, bardzo tani, lepszy niż w sklepie. No. Jeśli pani... Czekam na dobrego Boga. Nie mam czasu. Przyjdź innym razem. W pewnym czasie ktoś się znowu zapukał.
Szanowna pani, proszę, po kawałek choćby suchego chleba. A może pozwoliłaby pani odpocząć tu przez chwilę, na schodach swojego domu? O nie, zostawcie mnie w spokoju. Oczekuję dobrego Boga i proszę odejść z moich schodów. Dzień mijał, godzina po godzinie. Nastał wieczór i Bóg nie pokazał się. Staruszka była głęboko rozczarowana. Siadła znużona przy stole i usłyszała wtedy głos. Dziś trzykrotnie przyszedłem cię odwiedzić i po trzykroć nie przyjęła się. Świeciły. Ludzie w Betlejem już spali, ale oto za miastem maleńki stajence czuwa Maria i Józef. Jakże wielka jest ich radość i zdziwienie nad miłością Boga, który dał swojego Syna. Matuchna Najświętsza dzieciątko piastuje, przy niej Józef Święty on go pielęgnuje. Powitajmy dziecię razem z pasterzami, oddając pokłon razem z wyglądkami. Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem, w żadnej gospodzie. Więc narodziłeś się dziecię w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć zszedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać szczątkę niewoli to biedne Adama plemię. Miłeś się.
Nie było miejsca, więc czemu byś przyszedł, choć ludzie nie chcieli? Nie lepiej by ci było w niebie, gdzie cię wielbili anieli? W niebie miał Jezus swe szczęście. Nic ci nie było potrzebne. Czemuś więc wyszedł na ziemię, w noc ciemną, daleko od nieba? Dlaczegoś tak się zbliżył? By przynieść światu zbawienie. A ludzie ciągle nie wiedzą, gdzie szukać szczęścia należy. Nie wiedzą, że szczęście tak blisko, w szubku ubogim, tu leży. Nie wiedzą, że Bóg, choć maleńki, jest w naszych sercach wielki. Thank you.
Kiedy rodzi się Bóg, niech w Twoim domu, niech w Tobie, nie będzie zimniej niż w tamtej stojące. Betlejem jest blisko, jest na odległość otwartych szeroko ramion, na odległość dłoni otwartych. Betlejem jest blisko, każdego dnia możesz tu dojść. Kiedy zasiądziesz do stołu, ten najpiękniejszy wieczór narodzin Syna Bożego, kolęd, płatków śniegu, ciepła i spokoju. Pomyśl o człowieku, który jest od Ciebie na odległość myśli. Zanoć pieśń o Bożym Narodzeniu, człowiekiem, który jest na odległość Twojego głosu. Naucz nas wszystkich, Boże, miłości, abyśmy do niej dorośli. Wspomagaj, przynóż nam wiarę, byśmy w tej drodze wytrwali. Naucz nas chlebem się dzielić, by nikt nie łaknął na ziemi. Naucz przebaczać i przebacz. Pomóż nam bliźni zrozumieć. Ukochany Boże, któryś przybrał postać dziecka, zechciej już na zawsze pośród nas zamieszkać. Codziennie każdy z nas jest świadkiem Bożego Narodzenia. Na ołtarzu staje wśród nas to samo dziecię. Jezus, wyjdźcie Mu na spotkanie. Niechaj dokona się Boże Narodzenie. Kiedy rodzi się Bóg, niech nie będzie w Tobie serca zimnego, głuchego. Otwórz je miłością, czułością i delikatnością. Powiedz, kocham Cię, Jezu. No.
Dziś gwiazdy blask, świąteczny czas, a my z przyzwyczajenia zamiast wiosnością cieszyć się pędzimy w stronę cienia. Odrzućmy w dal smutki i żal i strach, co nas krępuje. Pozwólmy światu działać w nas, niech piękno w nas buduje. Nie bójmy się, radujmy się, to świat jest miłością. Świąteczny czas, ten gwiazdy blask, darzy nas Bożą mądrością. Ludzkości, padnij na kolana, powitaj swego Zbawcę Pana. On Ci się daje dzisiaj cały i Ty mu